Dameni debatana sumurung sia salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikira munabi marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas mariham wakamanami na nami saluna tatangihom mahatan itu hatta nama makulingi hita di mandogo nyarion sian rom bidu 10 ayat 10 rudi 20 sada uzahama di hita alai dang sudi mangoloi berita naulii aininna si Jesaya dong ali Tuhan tungi sema makapersiai jamita nami asa sian na tumangi hodoro haporseaon ia panangi honi sian hatani Kristus do alai omma dohonokku ndang dibigi roha nunganian naung tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano oddo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel disi parjulu si Musa madok pinggilok kumahamu mangiburu midana so bangsuhian paheheoku rimas muna mida bangso naoto humdo si Jesaya medok akan aso mengeluluyau ido dapotan naung gabi patar doau di akan aso mangusoyau alai tu bangso Israel do didok mani patari hupa herbang tangakku tu bangso naso mangoloi jala na manggaga ima yanggo sahana huriani tuhata di minggu info kafit sadarion di jodohita asa lam girgir tumangihon hatani debata info kafit lapatanna jowon nama au dungi alusak kumaibana jai perjulu debata majuhita baru alusat tama ibana dak perjulu hita hape mengalului bohi ni Tuhane nunga perjulu hian ibana hape marnida mamakulingi hita alai dukkoni alusat tama ibana habar tu lomoni rohana ima dalata manangihon ibana habar tu tema ni minggutta sadarion asa sian na manangihoni dapat titak kadenggan basa jalalam sumurung nang habor seota di tuhatai alani adong matulu jauh-jauh tu hita di minggutta info kafiton Parzulu asal lam girgir hita manangihon hatani debata molo didok girgir manangihon hatani debata lapatanna takas sita mangaradi jala mamiakon si parioton lautu mangihon ibana didok akka ahli otonomi tubuh dilehot debatado tu hita dua pinggol sadado yanggo pamangan asa gumudang hita ninna manangihon sian na makatahay memang molo godang zolma holan makatay pasti dang tabbebe nanyatusan na alay molo ringgas duibena manangihon pasti lam martabba ma akan nabui atusanna di tonga-tonga ni nguluna
persauliat domolo takas tatangihon hatan itu hatta gari nahum situ morang digubah dosa da edde diakan namar Hamlet molo hubigi suarami dahasian lubian nabutong mangan gari mabigi suarani Hamlet nunga lubi sian nabutong mangan apalagi molo mabigi hatani debata tarabul hita bergugu hita sumuang nang akka hahi pasotta paduahon dung tatangihon hatai di ju debata mahita musema maritahon unang holan mabigi tu hita alai dung dibigi adong mamuse tugas na paduahon mamarita hotsa madzamita hotsa dilehot debataro hata itu hita dada holat tu hita sendiri maka sendiri alaya salas doho donang zolmana asing taruli marhite-hite hata nata tangihon jala nata baritahon huhut tazamitahon di sardok perngulota si Ganupare alai danga pala zamita na oral na idok na be diturpuk taon alai zamita na tahanguluhon nama si barita honota didokon Dr. Jewarnek parangemido hatorangan ni zamitam. Jadi perilakumu itulah penjelasan dari khutbahmu. Parangemido hatorangan ni zamitam. Jadi namar hatorangan tu zamitat tado hita hape marhite-hite parangetai. Ima dalat tamar berita. Jala didokon opuye purus Dr. Justin Sihobing laho manggohi na idok ni Dr. Jewarnekon idok ibana ngulumido zamitam zamitahom ma ngulumi jala hanguluhom ma zamitami patoluhon di jauh dohi tamuse padauhon akka pinggol namar harpe dak pala huboto sudiri pehitabuy mangatu silapatan ni pinggol namar harpeon ima si pareon naung gudang lohot disi jala gabe lam tobal ma hira semacam perhiasan di pinggolon ima pinggol namar harpe ujungnya gabe sopol begiota suara sian duru ima ido lapatan di pinggol na marharpeon buasa idok kepada otta pinggol namar harpeon ala serong gosolma ibigido suarai alai dang masuk merbulus sabing ibana lewat sabing ibana alai memang dibigido ninna akasikuloh boydo ibeda honota sian hata Inggris to hear but not listen. Songo si Hawaii hubigido suaram nian alai paula so hubigi ujunga lam liling boy magawilam nengelibana lam pijum aladang dihaso malhon mabigi doh mangulahon na nidok ngay si Esther naking di epistel ibigay mana do hata ni Tuhan ni marhite-hite si Mordekai si Esther lapatan na bintang
atau cemerlang. Uli ropana, uli dohot pangalahona. Sudah wajahnya cantik, hatinya inner beauty-nya juga cantik. Ima akan menangihon hatani debata. Taboto do si Esteron anak yatim piatu. Jadi ini menyemangati anak-anak muda, kalau sudah Tuhan merancang dan mengangkat anak-anak yang hina, anak-anak jalanan, anak-anak yatim piatu yang tidak masuk hitungan, tapi kalau Tuhan yang berkehendak mengangkat, Esther juga bisa menjadi ratu di istana. Orang yang hebat, bahkan turut melepaskan bangsa Israel dari genggaman Haman, pejabat yang sangat arogan itu. Jalasoy na malabok anak kanimul tajahe epistiliete roy banatu rajai di Panginoon roham Esterna. Aido ibana lomo rohaku rak mangad dohot rajai. Nang penang terancam bangsa Israel dan terido ibana, kami terancam Pak Raja dan teribana. Alai lomo rohaku rak mangad dohot rajai. Ba Raja Ahasverus petong pasti do gudang pikirannya di istana. Alaya la sokoni malon si Esther madok lomor hakku mangado rajai mago mahol soni Raja Ahasverus gabi sulu marohana ido ibana ma satongani harajao nope ikon lehono do tuho. Luar biasa teh halabohon ni si Esteron membuka rohani rajai madok bila penting setengah dari kerajaanku juga akan kuberikan kepadamu. Sudah mi HP muluakan labo rohani akka ina di tonga-tonga di bagas nate amat taipe melep nakorasian boy gabe labo. Jadi patut do HP dibalik kesuksesan seorang papa ada ibu yang lembut di belakangnya. Luar biasa. Esther nama nangihon hatai bebuat ibana menghantar ibana ke puncak kekuasaan. Bahkan kekuasaan itu tidak dipakainya untuk merusak bangsa itu, tapi melepaskan. Tapi Haman Perdana Menteri memiliki rencananya jahat, menghukum bahkan melakukan genosida, pembunuhan massal terhadap bangsa Israel. Lupa si Haman jabatan nai nanilehon ni Rajaido Tuibana. Maka Bapak Ibu yang diberkati Tuhan, dengan jabatan, dengan pangkat dan kekuasaan, jangan pernah meneladani Haman yang arogan dengan jabatannya. Jabatan itu bisa dikalahkan oleh kelembutan seorang perempuan bernama Esther. Seperti kembang api, Bapak Ibu, seperti itulah sebetulnya kekuasaan itu. Bisa bersinar sebentar kembang api, tapi pasti dia akan redup. Anyon dongat tubuta dari Pertaminaon, may dongat tubuta do ite. Cemerlang wajahna do bohina. Tetapi sekali dia melakukan itu dengan cacat, reduplah bintangnya. Ibenau dok kone dari minggu merturu jo kapar Pertamina. Sotung doho ti mengoplos Pertalite menjadi Pertamax. Misalnya do dung tertakup nasida hudok sotung ruas ni rawamangu do no punge nurhaku. Di itu hari ma
dang ruas ni Rawamangun. Tu dia yang mebeno buhi. Molo siar ruas tahian. Hamuna kadamang dohok dainang adong mamusetu lusi zamotonota tipe nama nangihonon si padota. Perzulu molo manangihon hata ni debata hita tapalabu bi rohata. Ala dong gozolma rodo tong berzamita mabigi zamita rodo tok pertangyangan halai terus don patakang rohana. Ibarat aka dokter doh taka paramedis mula dong nategang ro merubah tujuan jolo di palabo zon. Angga tu dia be kopung deposito mi inna rupane. Dungidung labo isuntik ma opung. Dah usah lagi disuntik, sudah sehat opung inna. Tadi mau berobat, kapan disuntik? Tadi udah disuntik inna. Dung jolo labo be aka rohana. Tersurat di sada di Hebrew 2:15 sadarion dina binegemuna suarana unang mapatakang hamu rohamuna. Hari ini jika engkau mendengarkan suaranya, janganlah keraskan hatimu. Jadi mulo menangion hatani Tuhani hita ipalabu be aka rohana. Padua hon manangion hatani debata unang so paula so binege. Autik ke sekolah minggu melono guru sekolah minggu patorakonon taringot tu si Hawa dari porla idinon. Hubege do suaramu naman jowi ay paula so hubege. Abu menurut tatolutso natin paula so hubege gari amata mulai pakulingin nata paula sudi bege sehel dua heli tulu heli mohok borohani akamatau alai huboto umohok do berohanya kenata mulo hita kama paula so dibege lambehama molo tu hatai paula so naking tazahi son hamwa kadang do dainang mulai sa si Musa sahatu si Jesaya dang ditangi hobang so Israel hatai iban na ragu si Jesaya mardo ali Tuhan songod dia maparzadina na sida mabigi zamitanami alai debatado mangukap rawana sida gabe saud dibigi hatani Tuhani. Patuluhon mulo tabigi hatani Tuhatai unang salah mabigi. Sada contoh na paling sederhana ima si Samuel doho si Eli. Dung nalamatua si Eli dipilih debatama si Samuel laho menguduti ulona. Saat Tuhan memanggil Samuel, dia mengira Eli memanggil namanya. Jadi lau may mana mendapat tu si Eli. Ahamong disodoau inna. Untunglah Eli bijak. Sebab sebagai orang tua dia tahu bahwa dia bukan mendengar, bukan memanggil Samuel. Igidok ma. Ada ngadong huzoho. Dungi mula mamusia si Samuel. Tuhan juga memanggil Samuel. Kembali Samuel menduga itu suara dari Eli. Ujungnya itu ibana ahamong. Dan ngadong huzoho. Sampai 3 kali Tuhan panggil Samuel. Tapi meleklah pikiran dari Eli. Kenapa sampai 3 kali? Dungi diboto si Eli ma
na debatado memakulingi si Samuel. Inilah hikmat orang tua, hikmat lansia, dia tahu siapa yang memanggil. Dungi gabedo iba nama Samuel, dangarong huzoho amang. Alay, molo di jauh pe guarmian non, dokma di sodo au Tuhan, suruh maau. Ala debatado na maju guarmi. Tusima hitari zo manangion hatan debata. Asa sokona tersurat di Lukas 10 sada ayat 20. Mertua ma nau bigi hatan debata jala nau piopsa. Jala songo si Mariai. Iya si Mariai di peop dohatai. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Tuhata ma memernohi hatan debata na tatangihon. Jala tuhata ma memasu-masu hita saluhuna molo roha mutu sudirman dangaci molo so singgah mutu medan.